Relaciones Exteriores, das von allen jedoch C genannt wird. 右贤是法国外交部，俗称奥赛河宴。 우현에 피도르세라는 이름으로 더 잘 알려진 외무성이 있습니다. Nationale, 8e séance, les députés votant les lois et contrôlant la gestion. 이는 프랑스 혁명 동안 바스티유 감옥에서 나온 돌을 사용해서 건축되었습니다. L'hôtel des Beauharnais du style égyptien napoléonien est un des nombreux hôtels du XVIIIe siècle qui abrite dans ce quartier ambassade et ministère. To starboard, the Saint-Germain Quarter. The Napoleonic Egyptian style Hôtel de Beauharnais is one of a number of 18th century mansions in this quarter. Steuerbord, Stadtviertel Saint-Germain. 右贤是圣日耳曼区，这里有众多18世纪的公馆，如今是使馆和政府机关所在地。埃及拿破仑风格的波阿奈公馆便是其中之一。 우현에 생제르맹 지구가 있습니다. À tribord toujours, musée de la Légion de Honor. Es en este palacete de Salm donde Madame de Staël conspiró contra Napoleon. Steuerbord, das Museum der Ehrenlegion. In diesem ehemaligen Hotel de Salm hatte Madame de Staël ein Komplott gegen Napoleon heraufbeschworen. 右贤是荣誉勋位博物馆，它原为萨姆公馆，是18世纪皮埃尔胡塞所建。斯塔埃夫人曾在这里谋反拿破仑。 계속해서 우현에 레지옹 도네르 박물관이 있습니다. 건물은 18세기에 피에르 루소가 설계한 살무 저택입니다. 여기서 마담 데 스탈이 나폴레옹에 대항하는 음모를 했다고 합니다. Le Nôtre used to work in this garden. À tribord, musée d'Orsay. C'est l'ancienne gare du sud-ouest d'où partaient les trains pour le midi de la France. C'est aujourd'hui un musée où sont rassemblées des œuvres du 19e siècle. To starboard, the Orsay Museum. It was restored in the 1980s and today houses a collection of 19th century. 这里原是西南火车站，开往法国南部的火车从这里始发，后成为19世纪艺术博物馆。 우현의 오르세 박물관. 예전에 프랑스 남부로 기차가 출발하는 남서역이었습니다. 1980년대에 복구되어 현재 19세기의 작품들을 전시하는 미술관으로 사용됩니다. À bâbord, palais du Louvre. Ce fut dès le XIIIe siècle la demeure et la forteresse des rois de France à l'écart de la populeuse cité. La grande galerie du bord de l'eau abritait une grande partie des collections du musée amassées principalement au cours des conquêtes. To port, the Louvre Palace. From the 13th century, this was the fortress of the kings of France, out of the way of the crowded city. The Louvre has greatly evolved as it has been variously enlarged, destroyed, rebuilt, overloaded, burnt, and built again to become what it is today. A babor, el Palacio del Louvre. Desde el siglo XIII fue la residencia y la fortaleza de los reyes de Francia. De Felipe Augusto hasta nuestros días, el Louvre ha sufrido profundas modificaciones. Actualmente, el Louvre está nuevamente en fase de ampliación y restauración. Backbord, der Louvre. Im 13. Jahrhundert war der Louvre die Festung der französischen Könige, weit abgelegen von den populären Wohnvierteln. In der von der Seine aus sichtbaren Ufergalerie war ein Großteil der Kunstschätze untergebracht, die im Laufe der Raubzüge erbeutet wurden. Construit par Levaux pour Mazarin, le palais de l'Institut est le siège des académies et de l'Institut. To starboard, the École des Beaux-Arts, the Fine Arts School, and the Palais de l'Institut. Built by Levaux, the Palais de l'Institut is the seat of the academies. Bellas Artes y el Palacio del Instituto. Fue construido en el siglo XVII. Steuerbord, École des Beaux-Arts, Palais de l'Institut. Das Kollegium der Nationen wurde im 17. Jahrhundert von Levaux für Mazarin erbaut. Heute ist das Palais Sitz der Akademien und des Instituts. 右贤是美术学院和学院宫，是 Le Vau 17世纪为马扎汉所建的。
现在是法兰西学院和武大学院所在地。 우연해 보이는 것은 La façade, une porte monumentale en chêne, ornée du chiffre de Louis XV en bronze. Île de la Cité. Paris, qui s'appelait encore Lutèce, était limité à la seule île de la Cité. The Ile de la Cité, Paris, was originally confined to this island alone, the island of the city. La isla de la Cité, en su origen París, que se llamaba Lutetia, se limitaba solamente a la isla de la Cité. Ile de la Cité. Zu Beginn, als Paris noch Lutetia hieß, reichte die Stadt nicht über diese Insel hinaus. 西带岛，最初的巴黎叫 Lutèce，范围局限在西带岛。 시태섬, 파리가 류테스라고 불리던 시절에는 시태섬만이 파리였습니다. Le Pont Neuf est le plus ancien pont de Paris, en 1606. En son centre, la statue équestre du roi Henri IV, roi de France, qui mit un terme aux guerres de religion. The Pont Neuf Es el más antiguo de París, finalizada en 1606. En el centro se encuentra la estatua ecuestre de Enrique IV que puso fin a las guerras de religión. Brücke Pont Neuf. Sie ist die älteste Brücke von Paris, 1606 gebaut. Im Mittelpunkt der Brücke wurde das Reiterstandbild Heinrich III. Errichtet, der französische König, der den Religionskriegen ein Ende setzte. 新桥是巴黎最老的桥，建于1606年。 Napoléon III, il étouffe la Sainte-Chapelle, joyau de l'architecture gothique du XIIIe siècle au temps des croisades. Sur le plan architectural, cet édifice de pierre et de verre représente un équilibre parfait de magnifiques vitraux. To port the Palais de Justice, rebuilt by Napoleon III. It surrounds the Sainte-Chapelle, a jewel of Gothic architecture from the 13th century. Architecturally, this edifice of stone and glass is a perfect balance of magnificent stained glass windows. A babor, el Palacio de Justicia, reconstruido por Napoleón III. La magnitud de este edificio se impone ante la capilla, joya de la arquitectura gótica del siglo XIII. Este edificio de piedra y de vidrio representa un equilibrio perfecto con magníficos vitrales. Backbord Justizpalast. Dieser von Napoleon III. Wieder aufgebaute Palast umgibt die heilige Kapelle, ein Kleinod im gotischen Baustil des 13. Jahrhunderts zur Zeit der Kreuzzüge. Architektonisch gesehen wurde bei diesem Bauwerk ein ausgewogenes Gleichgewicht zwischen Stein und Glas bewahrt. 左贤是法院大厦，由拿破仑3世重建。院内有一座13世纪十字军时代哥特式建筑的杰作——圣沙拜尔教堂。从建筑角度讲，这座石头和玻璃教堂灿烂。 재건축한 법원이 있습니다. 이 건물 뒤에는 시작을 일어나겠습니다. 골반위로 된 이 건물의 정형은 아름다운 스테인드 글라스에 완벽한 균형을 보여주고 있습니다. À tribord, le quartier latin, enclave des universités traditionnelles avant l'éparpillement du savoir lorsque les études se faisaient en langue latine. Notre-Dame de Paris. Son parvis vient du mot paradis. Il est le point kilométrique zéro de toutes les nationales. Vous apercevez le long du quai la statue de l'empereur européen Charlemagne. En souterrain, des vestiges de culte antique. Notre-Dame de Paris. Its parvis, or square, from the Latin paradisus, is point zero for the national road system. On the waterfront, you can see the statue of Charlemagne, Emperor of Europe. Below ground, traces of ancient places of worship. Nuestra Señora de París. El Parvis es el punto kilométrico cero de las rutas nacionales francesas. La estatua que podemos apreciar es la del emperador Carlomagno. Las excavaciones realizadas permitieron descubrir vestigios de culturas antiguas. Notre-Dame de Paris. Im 19. wurden Überreste von Bauten der Antike gefunden. 巴黎圣母院教堂前广场上有全法公路民工立点，河岸上大家可以看到欧洲大帝夏勒马涅的雕像。圣母院地下有古代宗教崇拜的遗迹。 노트르담 성당 앞 광장을 뜻하는 파리 하늘 가운데 파라다이스에서 유명합니다. 이 광장에 전국 국도의 거리 측정이 시작되는 제로 지점이 있습니다. 강변에 샤를마니 황제의 동상을 보실 수 있습니다. 지하에는 고대 신앙의 유적들이 있습니다. Notre-Dame de Paris fut construite en 1163 par le génial architecte Villard de Homecourt pour l'évêque Maurice de Sully.
C'est une cathédrale symbolique de la période gothique, comme celle de Chartres, Amiens et Reims. Notre-Dame de Paris was constructed for the first time from 1163 by the architect Villard de Romécourt for the Bishop Maurice de Sully. It is symbolic of the Gothic period, along with the cathedrals of Chartres, Amiens and Reims. Nuestra Señora de París fue construida para el obispo Maurice de Sully por el genial arquitecto Villard de Romécourt. La catedral fue terminada en 1330. Como las catedrales de Chartres, Amiens y Reims, la de Nuestra Señora de París es expresión del arte gótico. Deportes, memorial to the victims of the Second World War. La plazoleta del arzobispado. Río arriba se puede visitar la cripta de los deportados víctimas de la Segunda Guerra Mundial. Platz des Erzbistums. Flussaufwärts an seiner Spitze kann die Krypta der Deportierten besichtigt werden. 主教金星花园，它的上游一端是二战牺牲者纪念馆。 파리 대주교 광장. 이 앞쪽에는 2차 대전 강제 수용소 희생자 지하묘지가 있습니다. Pont de la Tournelle, la statue de Sainte Geneviève, patronne de Paris. The Pont de la Tournelle, the statue of Saint Genevieve, patron saint of Paris. En Puente de la Tournelle vemos la estatua de Santa Genoveva, patrona de París. Brücke, Pont de la Tournelle, die Statue der heiligen Genoveva, der Schutzherrin von Paris. Saint-Louis représente un exemple d'urbanisme classique. To port, the Ile Saint-Louis, developed during the 17th century, its luxurious mansions are an example of classical town planning. Ababou, ejemplo de arquitectura moderna. Steuerbord, Stadtviertel Saint-Victor. Hier befindet sich die Fakultät Jussieu, daneben das Institut der arabischen Welt mit seiner besonders ausgefallenen Architektur. 右显是圣维克多 Un real de plantas medicinales creado por Luis XIII en el siglo XVII. Steuerbord, Skulpturenmuseum, Stadtviertel Saint-Victor. Ein Freilichtmuseum mit zeitgenössischen Skulpturen, die umgeben sind von Bäumen und Gärten. Dahinter liegt der Botanische Garten, ein ehemaliger Kräutergarten, der für König Ludwig XIII. À bâbord, une enfilade d'hôtels particuliers, dont notamment les hôtels Lambert et Lauzun. To port, the Ile Saint-Louis, a succession of 包括朗百合公馆和卢森公馆。 생로이 섬을 우회하여 유턴하겠습니다. 좌연에 생로이 섬에 줄이어 서 있는 저택들 중 랑베르 저택, 로쟁 저택이 있습니다. À tribord, quartier du Marais. Sur ce terrain autrefois inondable, d'où son nom de Marais, se dresse une succession d'hôtels qui abritent aujourd'hui des musées. Hôtel de Sens, hôtel de Carnavalet, etc. À noter encore le dôme de l'église Saint-Paul et l'arsenal, devenu bibliothèque. To starboard, the Marais Quarter. On this former marshland, whence it gets its name, which means the marsh, stands a succession of mansions, etc. And don't miss the dome of the Church of St. Paul and the arsenal, which is now a library. A estribor, el barrio del Marais. Este barrio encierra una sucesión de palacetes que hoy han sido transformados en museos. No podemos dejar de observar la cúpula de la iglesia de San Pablo y el arsenal. Este último 是烟区，区内区。 및 영화박물관이 있습니다. 이 지역에도 많은 대사관 및 관저들이 위치하고 있습니다. Poet Apollinaire. La Estatua de la Libertad. Al extremo de la Avenida de los Cisnes, podemos observar la Estatua de la Libertad, realizada por el escultor Bartholdi, copia en tamaño reducido de la que existe en el puerto de Nueva York. Freiheitsstatue. Am Ende der Schwanenallee, die wir umfahren, steht die Freiheitsstatue des Bildhauers Bartholdi. Mi futuro coche. Abuelito. Abuelito, cuidado. Está bloqueando. Piso de madera. Ahí está el otro carro, futuro. Que abre la capota. ¿Qué? Ay, así no. No anda todo el mundo.
ella, muévelo, muévelo.